Асхыс аймаандағы Катанов аалдағы школазар чапсых аалҷылар кил парыбысханнар. Анда саблығ учёный Николай Фёдорович Катановтың 155 чазына чарыдылған чоннар аразындағы тӧртінҷі наука-практикалығ конференцияның палғалыстығ. Саблығ учёный, востоковед, тюрколог пу аалдаң сыххан. Аның чир-суғҷылары аалҷыларны аарлап, хакас кибірі хоостыра айран талғаннаң удурлааннар. Пу танығлығ кирекке олғаннар даа, ӱгретчілер дее чахсы тимнен салғаннар. Алынҷа кабинетте Николай Фёдорович Катановха чарыдылған кӧзідіг тимнелтір. Анда учёныйның аймах тоғыстары сығарыл парғаннар. Прайзын чапсытхан олғаннарның хакас ас-тамаан талғанны тимнеерінҷе мастер-класс иртіргені. Палалар ӧрінчелер, что андағ нимелер итчелер. Книгадаң хығырып, олар аны піліглепчелер, а постары итпееннер андағ нимені. Мында ӧріністіг ниме, только найлы серьёзный полчалар, пасха чонға кӧзіткенде кӧмес ниме туртых парысханнар. Иди дее полза, палалар постарының пӱдірілген пӧгіннерін толдырғаннар. Аның соонаң школаның актовай залында Николай Фёдорович Катановтың 155 чазына чарыдылған чоннар аразындағы тӧртінҷі наука-практикалығ конференцияның аалҷылары чоох тутханнар. Иң пастап школа учёный Николай Катановтың пу наада сығарылған киндезі сыйлалған. Пӱӱлгі конференцияда аймах чирлердең чыылысхан 24 учёный араласхан. Ол санда Татарстан, Башкортостан, Турция, Япония паза даа пасхазы. Олар ӱс аймах кӧстегҷе постарының тоғыстарын чарытханнар: тархын, археология, фольклор паза литература. Аалҷыларға алынҷа сыйыхтар читірілгеннер. Ідӧк оларны сарын-тахпахнаң ӱттірткеннер. Тоғазыға прайзы чӧпсінген. Палалар найлы чахсы тимнен салтырлар. Хайди тирге, піди ӱгренмеендірлер олар аны. Олар пілчелер, ноо нименеңер чоохтапчалар. А если полған на пала пілче, ноо нимедеңер ол чоохтапча, ізеніс пар, что пістің наука мының мындар, я, ниме, наука тоғызы парар, палалар ӱгренерге кӱстенерлер. Мының соонаң аалҷылар Асхыссар чорых тутханнар. Анда саблығ учёный Николай Катановтың хумартхы тазынзар чахайахтар салғаннар.